Hey guys, and welcome back to another video. My name is Vicky. Thank you so much for coming back and watching another reaction. Hit the like button, hit the subscribe button, and the notification bell so you get notified every single time that I drop a new video. Today I'm going to be reacting to another HighwayTurtle2 video. This one is episode 65, EF Drama. Now, if you don't know what the drama is that they're referring to, this is the big drama that happened before Engfa went to compete in Miss Grand International. Now I know pretty much the premise of all of this because I was already reacting to Engfa and Charlotte when all of this went down, but I don't know the details because I just didn't find out. I was like, that's okay, it's drama, whatever, I'll find out later. But here we are, who knows how many months later, and I'm finally gonna get to know the details of what happened. So, before we start this video, make sure you subscribe, make sure you watch all the ads. That really helps me out a lot. I still have my PayPal campaign up for, different upgrades for this channel. So if you guys are in the holiday spirit, festive mood, and you want to donate to that, definitely do so. If you can't, then just watching the ads helps me a lot. So thank you for that. And if you guys are ready, let's do it. Something nice first. เลี้ยงปลาได้8 ตัวถ้าแอมลีคือแกล้งเหรอถ้าวอร์มท่าฉ่ำมากคุณ Vitamin C presenter. It's so funny to see like the behind the scenes of it, and all you would have seen is like, the flowers, the sunflowers and stuff, but you didn't really know that there was like 3 guys just holding up the flowers like Marine on the back. Poor Steve. Now the biggest drama ever. We have a lot of time for her to train. Don't know if she will. Where is she now? P-Sun says she's been training all day. Really? I can feel the sarcasm from here. เพราะฉะนั้นแม่ว่าแม่ต้องพูดเรื่องนี้นะเพราะแม่ก็เป็นคนที่อยู่ใกล้พี่วัดแล้วก็รู้เรื่องอะไรหลายๆอย่างเยอะ I've seen this lady before, the one on the right in the purple shirt. She must be part of Miss Grand. Well, it looks like Miss Grand Pageant Insider, so I don't know if this is a YouTube channel, Pageant Insider, or what, but I've seen this lady before. I'm not sure who she is, though. But she says she's close to boss, to Nawat, so let's see. ซึ่งที่พี่วัดพูดนั่นแหละว่าตามหาน้องไม่เจอแล้วก็คนใกล้ตัวน้องเอาน้องไปไหนรวมทั้งคนที่มาจีบเหรอแล้วนาที่เขาโพสต์กันนะ These two things can relate to beauty queens or celebs. Lack of accountability, fan and relatives. Dang, boss shared the story and MGT. Oh, wait. I think I remember now. Whenever, I think you guys told me, because I don't follow boss on Instagram. I just don't. But I'm pretty sure you guys told me that whenever he shares something in orange, like orange background, it means he's really mad. Am I remembering that correctly? Is this where it started from? แล้วนาเคยเห็นคนถูกหวยไหมคะแล้วพอรวยปุ๊บยังไงคะญาติเต็มบ้านไหมลูกคนรู้จักก็เยอะขึ้นไหมเยอะขึ้นแล้วนะคนใกล้ตัวก็เยอะไปหมดสนิทไปหมดเลยเรื่องเดียวกันค่ะมีทั้งพวกหิวแสงมีทั้งพวกหิวเงินนะคะคนบางคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยแล้วนารอบตัวน้องเนี่ยบางทีก็มีพฤติกรรมแปลกๆไม่น่ารักแปลกๆอย่างคนบางคนที่อยู่ใกล้ตัวน้องที่สนิทมากๆแอบจกเบอร์ลูกค้าพี่วัดก็มีมาแล้วขายงานเองก็มีมาแล้วให้ได้มาซึ่งการจ้างงานที่ไม่ผ่านกองก็มีมาแล้วคนที่เข้ามาก็หวังได้ว่าจะเป็นคนดูเองแล้วเงินมันไม่ใช่น้อยแล้วก็ที่แม่รู้มาไม่ใช่มีแค่ So somebody was talking to
CEOs and like I guess CEOs of different companies and was taking their number personally. So instead of going through Miss Grand to get these jobs and, you know, presenter jobs and maybe live selling jobs and all of that, to do it themselves so they wouldn't have to give a percentage to Miss Grand. I can see the thinking behind it, but at the same time, isn't that illegal if they have a contract with Miss Grand? I don't know. Let's just keep going. คนที่ใกล้ชิดอย่างเดียวที่ว่าเข้านอกออกในได้แล้วนะมีคนที่มาจีบน้องอีกซึ่งอันนี้แม่ก็รู้มาว่าพยายามครอบงำน้องแล้วพาน้องไปนั่นไปนี่แล้วทำให้กองมีปัญหาในการติดต่ออยากรู้ไหมใครฉันรู้ด้วยนะว่าใครละนะ Want to know who? เหมือนเห็นในทวิตเล่าว่านางมีแฟน Did she ever แล้ว say? ฉันงงมีคนจีบค่ะแล้วพยายามจะเข้ามาในชีวิตน้องแต่เขาตกลงเป็นแฟนกันหรือยังเนี่ยแม่ยังไม่ทราบนะคะคนนี้ก็ไม่เก๋ล้านนาเป็นคนที่ทำให้เสียเรื่องหลายคนละคนที่มาจีบน้องเนี่ยอยากรู้ไหมว่าใครและคนนี้ล้านนาแม่จะบอกเลยนะว่าหิวแสงคนหนึ่งหิวแสงคนหนึ่งหิวเงินไอ้ก็บอกว่าคนที่เข้ามา Alright, so she's saying that the person that is hitting on her, currently hitting on her, is known for, as I said, not being cool. So I guess maybe not having like the best mindset, or maybe like level-headed mindset. They are maybe hot-headed or impulsive, or I'm not really 100% sure what she means by that, but they are known to be troublemakers is what she's saying. So that's not good, because I mean, you guys know in the entertainment industry, image is everything, and on top of you being a beauty queen, image means a lot. And with Engfa basically being like the spokesperson, or the I guess spokesperson for Miss Grand, because she's like the most famous one, it's just triple pressure. เนี่ยปรากฏว่าคนใกล้ตัวก็ไปเห็นดีเห็นงามอวยกับเขาแล้วนะอวยยศกันสุดเปิดช่องกันสุดแล้วนะให้พาน้องไปนั่นพาน้องไปนี่ไอ้คนเนี้ยที่จะเข้ามาจีบน้องอยู่ตอนเนี้ยวุ่นวายไปหมดแล้วนาติดต่อก็ไม่ได้ไม่รู้อยู่ตรงไหนมันคือยังไงนี่งงมากภาระหน้าที่ของน้องที่น้องเป็นนางงามเขาต้องมีภาระหน้าที่ของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในการที่จะต้องซ้อมเดินในการที่จะต้องเสื้อผ้าหน้าผมทำหรือยังไม่ใช่พาน้องไปเที่ยวไม่ใช่ให้น้องหายไปอย่างเงี้ยแล้วน้องเพิ่งจะเปิดมือถือทวิตตอนเย็นที่พี่เคียงโพสนั่นแหละว่ารอแล้วนานมากแล้วรอที่ท่าน้ำเนี่ยก็คือรอซ้อมเดินแสดงว่ามีการนัดคิวไหมแต่แม่ไม่รู้ว่าน้องรู้หรือเปล่าหรือแจ้งคิวผ่านไปทางไหนอันนี้ไม่ทราบแม่ใช่แม่เชื่อว่าอิงฟ้า Yeah, I'm gonna go with the person on the right here, reporter or whoever this is, and say that I don't think Engfa knew that she had an appointment to practice her walk. I'd like to believe that, because the Engfa that I know, she's, you know, responsible, hardworking. She's not just gonna, not only that, but she's very, she's a nice person, and she is conscious of, you know, the time of everybody around her. So everyone's always had really positive and great things to say whenever they've worked with her. So I don't think that she would have stood up somebody and not gone, because I've seen her travel through like the rain season when it's flooding in the streets in Thailand and she still has to get to a job. I've seen her going through these streets and, you know, possibly risking her life out there like all the other people are doing, and getting to a job instead of just saying, you know what, it's raining really hard, I don't want to get stuck, you know. I don't know, the drainage system must be crazy over there.
because I'm like thinking like I've seen so many videos of like the water going above the wheels of the Miss Grand van, and it's just like it's just crazy. They must really know these streets really well because they don't do the turn around, don't drown type of thing. I don't know, sorry, that was a tangent. I was just really thinking like, man, everyone's out there risking their life whenever it's rain season in Thailand. น่ารักล้านนาเหมือนมีแร้ง2ตัวบินวนล้านนา Vultures. ตอนเนี้ยแร้งตัวหนึ่งหิวแสงแร้งตัวหนึ่งหิวเงินการที่น้องจะกลับมาได้อย่างสวยงามเหมือนเดิมเนี่ยก็คือน้องต้องเคลียร์ปัญหาคนรอบตัวน้องก่อนคนพวกนี้ต้องหยุดได้แล้วและยุติบทบาทที่ทำอยู่แล้วแม่ก็ไปทราบมานะว่าคนที่อยู่รอบตัวน้องที่ว่าหิวเงินมากๆเนี่ยก็บ่นว่าเซ็นสัญญาอะไรกันเยอะแยะนานนมอยากจะเอาไปดูแลเองเหรอหรือยังไงที่พูดแบบเนี้ย Then fans criticize Box for exposing things should keep what them internal. ไม่ได้ตัดสินหรือใช้คำพูดแย่ๆเพราะยิ่งเราใช้คำพูดแย่ไม่ว่าจะพูดกับใครผลกระทบคือตกที่น้องเพราะถ้ารักน้องจริงๆอย่าทำแบบนั้นคนที่จะโดนผลกระทบหนักที่สุดก็คือน้องได้แต่ให้กำลังใจน้องแหละโอเคนะ May this get to you. May the moon brighten your mind. If you're tired, the wind blow through. If your mind is ablaze, stars shine, guiding my เขาไม่ thoughts ได้ too. หายนะคะแล้ววันที่18ถึง20-21เนี่ย Okay. Whew. All right. This is whenever she finally got on live, or was like finally they found her, whatever the case was, because she was essentially AWOL. She was missing, even though I think pretty much everybody knew where she was except Miss Grand. It's like they found out not from her, but they found out through other people, through rumors, and I don't know. That's what I've heard. Let's see what actually happened. So from the 18th to the 20th, 21st. 18th of what? I don't even know when this video came out. Was it September? When did she go to Miss Grand International? Does she go to compete in October? Alright, let's see. เราได้มีการแจ้งกองแล้วว่าพี่ฟ้าจะไปไหนสิ่งไหน Oh, so ที่ she พี่ฟ้า did ไม่ได้ tell อัพ them. ลงโซเชียลไม่ได้แปลว่าพี่ฟ้าไม่ทำภาษาเราฝึกทุกวันแม้ว่าเราจะไม่ได้ฝึกกับคุณครูหรือการเดินอันนี้ต้องขออภัยบอสจริงๆแทนพี่ซันด้วยที่พี่ซันอาจจะพูดแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าพี่ฟ้าซ้อมหนักทุกวันแล้วอาจจะเข้าใจว่าพี่ฟ้าซ้อมกับคุณครูพี่ซันเนี่ยจะเป็นคนที่ช่วยพี่ฟ้าขนของทุกครั้งที่พี่ฟ้ากลับมาจากงานเพราะหลังจากที่เราเก็บของกันเสร็จที่คอนโดพี่ฟ้าจะซ้อมเดินกับพี่ซันที่คอนโดเกือบจะทุกวันไม่ได้คิดว่ามันจะต้องอันดับแรกบอกก่อนนะพี่ฟ้าไม่ได้ปิดเครื่องเพียงแต่ว่าสิ่งตรงที่พี่ฟ้าอยู่เนี่ยสัญญาณมันไม่ได้ดีมากยังสามารถติดต่อพี่ฟ้าได้โดยการพิมพ์ไลน์ต่างๆหรืออาจจะโทรติดแค่บางครั้งไม่ได้ปิดเครื่องหนีไปไหนอันนี้ก็เข้าใจผิดแล้วก็หลังจากที่พี่ฟ้ากลับพี่ฟ้าจะเข้าไปคุยกับบอสแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับพี่ฟ้ามันไม่ได้มีใครผิดมันแค่เข้าใจผิดหรือว่าสื่อสารกันไม่ดีเท่านั้นเองไม่ได้ติดต่อคุณครูวันที่พี่ฟ้าเจอคุณครูพี่ฟ้าก็แจ้งคุณครูแล้วว่าอ้าวแสดงว่าเราเข้าใจกันผิดนะวันเวลาที่นัดกันอาจจะไม่ได้แบบแจ้งกันให้ชัดเจนไม่ต้องโทษคนอื่นไม่มีใครทำอะไรเราได้นอกจากตัวเราเองพี่ฟ้าคิดไว้เสมอและพี่ฟ้าขอไว้เรื่องไหนที่เป็นเรื่องส่วนตัวเมื่อถึงเวลามันจะมีการชี้แจงเอง Bro. บางเรื่องต้องให้ The face covering. I did not expect that.
I know who they're talking about. The girl named Tina. Not Tina, Miss Grand Tina that was top 10 and when that competed with Engfa, a different Tina. Apparently she's like an actress or was an actress, or I don't know anything about her. But yeah, so what they're talking about, from what I know, is that Engfa went off to Singapore with Tina, her sister, Plyfa or P-Dad, and P-Son, and I don't know who else. That's all I heard. And I guess they couldn't contact her for a couple days. She said that she let the organization know that she was going to leave, but it was like a misunderstanding. They didn't know where she was. It's really weird. I'm surprised that she didn't tell Boss himself. Who did she tell that they didn't relay the message to Boss? It's just odd, because she communicates, well, from what I've seen, communicates with Boss pretty well. And I would think that she would have told him, or whoever she told would have told him. Like P-Van, P-Me, P-Tao, and the other dude that I don't know his name. I don't know his name, but there's another guy that's like a manager of Miss Grand. Somebody. พี่ฟ้ามีชีวิตเป็นของพี่ฟ้าด้วย พี่ฟ้าไม่คิดที่จะโกหกหรือปิดบังอะไรก็ตาม แต่มันยังไม่ถึงเวลา เมื่อมันถึงเวลาทุกคนก็จะรู้เอง ว่าอันไหนมันชัวร์อันไหนมันไม่ชัวร์ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันชัวร์มันเมคว่าแบบมันชัวร์เขาจะออกมาพูดของเขาเอง ไม่ต้องแบบออกมาบังคับเขาว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะถ้ามันไม่ชัวร์ก็คือยังไม่พูดแค่นั้นเองพี่ฟ้าก็ยังมองบอสว่าเป็นป๊าเหมือนเดิมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้มาดูธรรมชาติมาหิวใจอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ขอให้ช่วงเวลานี้ของพี่ฟ้าได้อยู่ในโหมดล้างสมองสักหน่อยนึงขอโทษบอสแล้วก็ขอโทษองค์กรด้วยนะคะที่ทำให้ I don't like it when she cries. It doesn't seem like her little clearing her head vacation did just that. It seemed like it caused a lot more problems, and she wanted to go, I'm guessing, out to nature, to mountains. I don't know exactly where she went, because from the sound of it, she didn't have great signal. So I'm thinking maybe like a mountainous area, since she really likes, the mountains. But it doesn't seem like it helped her very much, which sucks. But it just seems so weird, because now, from what I see now, maybe because I'm not really sure how her schedule was back then, because I wasn't keeping up with her daily, or you know how now the fan pages, they post like their schedule for the month or something like that. I never even saw that back in the day. Not that I even follow it now, but I see them from time to time. So I don't know if they did that back then. So what I'm trying to say is, if it was vacation time, they would have had those days like blocked off. People would have known that she was going to go on vacation. They usually say something like, for December, Charlotte's going to go to England or London, something like that. I'm not sure exactly where she's going, but she's going to go with her family to spend Christmas over there in Europe. So we know about that. So I just feel like maybe she wanted a little secret vacation before having to compete in Miss Grand International, and there's nothing wrong with that. There's nothing wrong with her wanting a break and wanting vacation, because we know that she works very, very hard. But this whole misunderstanding made it seem like she was sneaking around when she probably wasn't. My parents have always said this, and it was the
bane of my existence whenever I was younger. But they always said, don't do good things that make it seem like you're doing bad things. So basically, you're like, what they were trying to say is, don't do things that are not actually wrong, that there's nothing wrong with you doing them, there's nothing bad about it, but don't do them in a way that makes it seem like you're doing something wrong, like you're doing something bad, because that causes a lot of misunderstanding and causes us to, like, you know, get upset with you when in reality you weren't doing anything wrong. So it was like, you know, like not exactly like one of those things similar to, it's not what you said but how you said it type of thing. So I was really more ranting because I didn't like to see her cry, but listen. ใครหลายๆคนเข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษแฟนคลับมาหาเลยเขียวๆดูเฉยๆมาหาต้นไม้มาหาแบบแรงบันดาลใจมาหาแบบพลังบวกเฉยๆ P-Tao, Champ, Charlotte, Nudie. Interview last month. เดือนหน้ามีวันพักอยู่บอสบอกว่าเดือนหน้ามีวันพักมีเดือนหน้าค่ะที่เขาจะแบบว่าแพลนให้เราหยุดประมาณ 4-5 วันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องไปแก้บนนะเราก็ต้องซ้อมด้วยอันนี้ก็ตารางซ้อมจะเป็นต่างหากใช่แต่ว่า 4-5 วันก็คือก็อยากให้เราแบบพักอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีแบบไปแก้บนนานละที่เดียวค่ะไปแบบเงียบๆเนาะไปแบบเงียบๆที่คำชะโนดแล้วก็แก้บนแล้วก็บนอยากเปิดใจให้ตัวเองก่อนอะแบบให้ได้เรียนรู้คนเยอะๆให้รู้ใจตัวเองจริงๆว่าเราชอบคนนี้นะหรือเราอยากเป็นแฟนกับคนนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวกับ Who wrote that? I saw them in a food court around Chinatown, Singapore. Oh, Lord. Everybody knows who they are, huh? มาหาเลยเขียวๆดูเฉยๆมาหาต้นไม้มาหาแบบแรงบันดาลใจมาหาแบบพลังบวกเฉยๆ Some fans think why she's lying about the green things and lost faith in her. Wait, okay, I don't know what Singapore looks like, you know, where she went. You know, maybe she really did go and see some nature things, like one of those days that she was there. Maybe she went to the beach. Maybe she went to the mountains. Maybe she did have signal. Maybe she didn't. I don't know. But this, her thing of wanting to get to know people and, you know, like opening her heart and stuff, and what she was saying before, like, it's none of your business until I want to tell you. That's facts. I agree with that. Not everybody that I talked to back in the day deserved the status of, you know, my significant other, like girlfriend. No. Sometimes you're just getting to know people. You're in that talking stage, but you don't have to tell everybody who you're talking to. Like, why would I tell my family, oh, I'm talking to this person now, or I'm talking to this person, if they're probably not going to be there for the long term. Like, you're just trying to get to know somebody. And especially on the scale of, you know, popularity that Engfa is at, why would she tell her fans? Why would she tell Boss? Why would she tell anybody other than the people closest to her that, you know, she's getting to know somebody if she's not even really sure about them in the first place? So I don't know. I don't know if it's a culture thing. I don't know if it's like a personal preference type of thing, but to me, it's not needed for me to know everybody that, you know, my sibling
is talking to unless they're serious about them. Then at some point I'm going to want an introduction. But other than that, then like everybody has their own life. Everybody can date. It's just kind of, let's see what boss says. ครับแต่วันที่18น้องไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วตั้งแต่8 โมงเช้าคนเราต้องรู้กาลเทศะ Okay, wait, real quick. So in the past interview, what we just saw, she did say she was going to have 4 or 5 days, that the boss told her she was going to have 4 or 5 days of rest. Did that mean that the boss expected her to stay in Thailand or not, or and just like, you know, sleep and I don't know, just chill? Are we not allowed to do whatever with the time that we have? I'm trying to see what the misunderstanding was, because if he told her she was going to have, you know, a break before competing in Miss Grand International, then why are we not allowed to do what we want? Is it just because she didn't explicitly tell him? Let's see. จะบอกว่าเข้าใจผิดไม่ได้เวลานี้ก็ควรจะต้องทำอะไรคุณต้องรู้แต่ถ้าเหนื่อยแล้วยังออกไปข้างนอกจนดึกจนดื่นบอกว่าเหนื่อยแล้วยังต้องเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศไปกันเป็นเยอะไปกันแบบนั้นมันไม่ใช่การพักผ่อนให้หายเหนื่อยและมีคนที่ผสมผสานเข้ามาใหม่อีก1 คนที่พยายามมาเป็นเจ้าชีวิตของน้อง I can tell he's mad. ถ้าคิดจะมาวุ่นวายผมไม่สนใจหรอกครับเรื่องความรักมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลถ้าความรักมันส่งเสริมทำให้ดีมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วไม่มองกาลเทศะและหน้าที่มันคือความรักที่เห็นแก่ตัวคนแบบนี้ไม่น่าคบ He's not wrong. He's not wrong, but at the same time, love is not always 100% responsible. Whenever I met my now wife, we were in college, and that was the first time I started skipping classes. It wasn't until college that happened. So yes, she always supported me in my studies and everything, but you know, sometimes you're just dumb and it's not anyone's fault other than your own, because you have the decision, you know, to make. But if you have someone influencing you as to, you know, continue to do bad things or wrong things, or let's say that she didn't encourage me to study, or just, you know, just be like, oh, well, you know, forget these classes, you're gonna make good grades anyways, even if you do study or you don't or whatever, then that's not good. But you know, every once in a while I think you're allowed to slip up if you are responsible enough to try to get back on track. So he's not wrong. if someone's trying to ruin your life or, you know, lead you down the wrong path, but yeah, it's also your responsibility. รู้หมดนะว่าทำอะไรรู้หมดนะว่าพาไปไหนที่พูดทุกวันเนี่ยผมอยากให้อิงฟ้าเป็นอิงฟ้าคนเดิมไม่ใช่อิงฟ้าที่ถูกเป่าแบบนี้แล้วไม่ได้ถูกแบบสูบแสงแบบนี้เข้าใจใช่ไหมทุกคนไปสืบประวัติคนนี้มาแล้วกันเคยคบกับใครเคยทำอะไรกับใครผมไม่อยากให้อิงฟ้าต้องเป็นแบบนั้นเข้าใจใช่ไหม What'd she do? ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงนี่ถามอยู่แล้วที่สำคัญญาติคนนี้เป็นคนไปด้วยเป็นญาติควรจะช่วยกันดึงเปล่าสนับสนุนผมโพสต์อยู่ตลอดคนจะพังมาจากญาติกับมีแฟนนั่นแหละทำไมตน.ต้องมายุ่งกับอิงฟ้าอ่ะพูดตั้งนานยังไม่เข้าใจอีกเหรอผมไม่โกรธอิงฟ้าผมพูดตรงนี้เลยผมไม่โกรธแต่ผมรู้สึกน้อยใจและผิดหวังที่เราเป็นบังเกอร์แล้วเราดันจนเต็มความสามารถแต่เราเอาไม่อยู่เพราะญาติข้างตัวผลักอยากให้ไปเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ตน.กำลังมาลากไปหวังว่าการกลับมาคุยครั้งนี้
อิงฟ้าต้องเห็นทางสว่างในชีวิตเหมือนเดิม และไอ้พวกมืดๆออกไปจากชีวิตสักทีได้นะถ้ายังไม่ออกเดี๋ยวจะดึงกระชากออกมาอีกคอยดูบ้างแต่ในสิ่งที่ไม่ถูกก็คือน้องด้วยเหมือนกันอันนี้ต้องยอมรับไปฟังคนอื่นก็เรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกระหว่างคนนั้นกับการเตรียมตัวกับการที่อีกเลย10 วันอะไรสำคัญกว่าอันนี้ก็ต้องตำหนิทำไมมาชอบอะไรตอนนี้น้องอยู่มันตั้ง27 ปีไม่รู้ไปจับไปชอบ Okay, been here 27 years and why like her now? Was she supposed to come out the womb and say Engfa waraha? Like, love you? Like, that's just a little weird. I understand what he's saying, but been here 27 years and why do you like her now? Oh, maybe he means because she's been in the entertainment industry, like she was on The Voice for a little while, and so like she's been known. And I think Nawa is saying, like, why now when she's about to have the biggest competition of her life, competing internationally, and you are trying to essentially take all of that away from her? I know on the other side, we're thinking she's really tired. She needs to have vacation days. She needs to relax. I get that. I support that. I think the same way. But there's a way of going about things. And like he's saying, I don't want to agree with Boss, but I can see both sides of it. I can see why he is disappointed in someone manipulating Engfa's mind, but also holding her accountable and responsible of letting people come in and I guess manipulate her in a way where she knows this is a path and a responsibility that she has, and you know the international competition is not going to go away whether you go on vacation or not, but you need to be ready, you need to study, you need to practice your English, your walk, try on your dresses, work on your makeup, all that other stuff that other lady said. I don't know what all goes into getting ready for a competition, but I know English was a big thing for her. So like I get where he's coming from, and I understand Engfa wanting a vacation, but I feel like there was a much proper way to go about this. And I feel like what he's most angry at is this girl Tina coming in, messing all of his plans, or I guess like a father, like a parent, when you see your child going down a wrong path, or you know making things harder on themselves, then you get upset because you're like, I just laid all of this out for you. If you just did what you were told, then all of this bad stuff wouldn't be happening to you, or your life would be so much easier. But I mean, kids sometimes make poor decisions, and let me just keep going. มีชื่อเสียงมีเงินทองชอบกระทันหันขึ้นมากระทันหันตอนอคือใครบอกบุญทีทำไมไม่ใครกล้าพิมพ์พิมพ์ไปดิ อยู่ตั้งนานไม่รู้จักรักดังปั๊บรักปุ๊บแต่กำลังทำทุกอย่างทั้งคนใกล้ชิดทั้งญาติทั้งไม่รู้อีโนอีเน่โผล่มาเดือนนะโอ้โหจะเป็นเจ้าชีวิตกันไปซะให้หมดมันก็เหมือนคนผิดหวังใช้คำว่าผิดหวังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปถ้าคุยกับน้องแล้วน้องรู้เรื่องและน้องเข้าใจแต่ถ้าเป็นไปได้ฝากบอกตน.ด้วยพักมาเหอะอะไรตอนนี้แต่ผมก็ยังมั่นใจน้องนะว่าน้องเป็นคนมีประสิทธิภาพแล้วผมเลือกคนไม่ผิดก็อย่าไปยุ่งกับเขาเยอะตน.ยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาได้แสงงานอีเวนต์ไม่ต้องเชิญมาออกไม่ใช่พอเดี๋ยวแบบปั๊บงานอีเวนต์เชิญมาจะได้มีสื่อสัมภาษณ์ไม่ต้องแล้วฝากถึงอิงฟ้าด้วยไม่ต้องเครียดทำใจโล่งๆตั้งสติให้คิดถึงตัวเองให้มากที่สุดว่าวันนี้ค
คือวันที่รอคอยมานาน แสนนานคำว่าเหนื่อยมันไม่มีหรอกครับ แต่ใช้ชีวิตให้มีสติ สมกับที่เรารอเท่านั้นเองครับ To be worthy of what you've been waiting for. Love yourself the most. Yeah. Sometimes it's really hard when you are, for so long, you've been trying to do good by others, trying to, or like you've worked to help your family, you've worked to do this, you've worked to do that, and you've worked all your life, and not necessarily for yourself, but for the better of like your family, like Engfa has. I'm sure it's really hard for her to make the decision and say, you know what, I'm cutting out these people that are influencing me poorly. I need to focus just on myself. I need to do the things that I need to do for myself, love myself the most, and just continue on the path that I set for myself, on the goals, and achieve the goals that I set for myself. And I can see why he's very much disappointed, upset, because she has this great opportunity. Like I said, this is the biggest stage that she's going to be competing in. You know, she's going to be competing internationally, and she's essentially ruining it for herself before she even gets there. While I'm sure all the other contestants are, you know, just counting the days and feeling like they're running out of time and trying to prepare themselves the most that they can. Engfa being almost doing the opposite of that, while that was good for her mentally, maybe it's not the best way to go about it. Like she was saying, she was practicing her walk and practicing English, although it wasn't with the tutor. She was doing that during her vacation. I don't know how effective it was. Like while you're on vacation. Because when we're on vacation, we don't want to work, you know? That's not the most important thing on our to-do list while we're on vacation. So I think it would be different if she would have, you know, worked with the tutor on her English and maybe worked with her teacher on walking than by herself, because she needs the feedback from professionals that will tell her whether she's doing a good job or not. เราให้มากที่สุด ความรู้สึกชาจะเป็นยังไงบ้างก็คงสมชื่อฮะชาฮะ Oh. ถ้าชาลอตดูอยู่หรือใครสื่อสารอยากให้น้อง มองตัวเองให้เยอะที่สุดตอนนี้ทำใจให้สบาย ตัดทุกเรื่องออกมองตัวเองเป็นที่ตั้งเท่านั้นพอ Dang. So people were coming out and showing support. The photo's funny. Family, we argue, we fight, but we will never let go of each other. Pic I never posted. I love you, my sis. Is that when they went out to have หนูก็ยังจะเป็นน้องที่น่าเสม noodles? อแบบทุกครั้งหนูเคยบอกว่าถ้าพี่ฟ้าเศร้าเนี่ยให้นึกถึงหนูเป็นคนแรกแต่ถ้ามีความสุขเนี่ยไม่ต้องนึกถึงหนูก็ได้มีความสุขเลยให้ตอนนี้พี่ฟ้ากับการกินก็ให้เขากินไปเดี๋ยวหนูจะพูดเยอะๆให้เขากินเยอะๆ Aw.
Oh, so this happened in August, and she went on to compete in September. Okay, got it. Why did I think, oh, maybe because this year went on to compete in October, right? Wow, I was on TikTok live and I watched the final, when they crowned everybody. I watched the competition and I can't even remember what day that was. Thank you for the chance and sorry for the disappointment. Certainly I'll salvage from it becoming a new and better version. Oh, and Coco was there. สิ่งหนึ่งที่น้องยอมรับก็คือยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงก็คือได้ไปสิงคโปร์กับพี่สาวแล้วก็กับตน.ทั้งหมดรวมถึงการเดินทางไปอุดรไปแก้บนตน.ก็ไปด้วยมีการเคลียร์กันเรื่องของคำว่าเหนื่อยถ้าจะเที่ยวให้บอกว่าเที่ยวอันนี้มีการเคลียร์กันเรียบร้อยคบกันจริงไหมคุยกันจริงครับไปสิงคโปร์ด้วยกันจริงตน.พยายามทุกอย่างจริงมันสามารถจะเกิดขึ้นได้กับคนที่มีชื่อเสียงสามารถจะเกิดขึ้นได้กับคนที่ถูกถาโถมมาด้วยคนนอกที่อาจจะไม่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตและมาอยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นคุณซันญาติหรือตน.ที่เข้ามาแบบชนิดเรียกว่าถาโถมแบบรุนแรงด้วยข้อเงื่อนไขก็คือข้อหนึ่งเรื่องของคนใกล้ชิดเรื่องของญาติขอให้คุยกันเฉพาะเรื่องส่วนตัวไม่อยากให้ยุ่งเกี่ยวในเรื่องงานกับองค์กรใดๆทั้งสิ้นซึ่งน้องรับปากเรื่องของตน.ตัวผมเองบอกเต็มร้อยว่าผมไม่เห็นด้วยแต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจผมนะมันเป็นเรื่องส่วนตัวในระดับหนึ่ง Personal matter to a degree. น้องไปว่า lucky in game มักจะไม่ lucky in love ซึ่งน้องก็ได้ฟังแล้วผมก็ได้อธิบายคุณสมบัติของตน.เท่าที่ผมมีหลักฐานให้ดูรวมถึงมีการโทรบางสายเพื่อให้น้องได้ฟังข้อเท็จจริงซึ่งน้องก็รับปากว่า Phone calls? น้องก็รับปากว่า Damn, he came with evidence. That's ก็ crazy. จะตอบสนองค่อยเป็นค่อยไปและจะดีขึ้นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคนชื่อซันขอไป2 ข้อข้อ1ต้องไม่โกหกหรือไม่ยอมพูดอย่างเช่นครั้งนี้ถามว่าไปไหนแล้วไม่ตอบทั้งที่รู้ก็จะถือว่ามีความผิดส่วนเรื่องที่ผมวิตกกังวลก็ Okay, question. But I thought Sun wasn't employed by Miss Grand. I thought he was employed by Engfa, that he was her personal assistant. So is it because Engfa's employed by Miss Grand, so then he now has to also answer to Miss Grand? How does that work? I get him trying to protect her, and you know, obviously his loyalty lies with Engfa. And I guess you could almost say like, well, if his loyalty lied with Engfa, then he wouldn't, you know, condone her doing the things that she did, or going about it the way that she did. I'm over here just debating with myself. เรื่องตน.แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้ไปไกลอะไรหนักหนาก็ผมก็จะเชื่อน้องว่าจะปรับสภาพให้กลับมาสู่โหมดเดิมให้เร็วที่สุดเพราะเราได้สอนเราได้มีตัวอย่างเราได้มีเหตุการณ์เราได้มีข้อมูลบางส่วนให้เอาไปพิจารณาว่าควรใช้ชีวิตอย่างไร I want to know. Do you guys know? Because like I said, I didn't know all the details of everything that happened.
but do you guys know what he's talking about as far as like the evidence that they showed? He showed Engfa phone calls, incidents. Like, what did this Tina person do back in the day that he really was like, nah, hell no? Like, what kind of person is she? And with Engfa being Engfa, I wonder if she knew about it and was like, let me give her a chance anyways, because she seems like she is the type of person to give everyone the benefit of the doubt or try to look at everyone's like good side. And let me know. นี่คือ3คนที่เกี่ยวข้องและช่วยกันประคับประคองเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวและทำให้เดือนกว่าๆที่ผ่านมาค่อนข้างเป๋ต้องยอมรับนะฮะก็สิ่งที่น้องจะทำต่อไปก็คือต้องยอมปรับสภาพตัวเองนับจากนี้เป็นต้นไปน้องจะขึ้นตรงกับผมคนเดียวโดยตรงวันนี้อยากไปสัง Maybe that's when her and boss started communicating a lot better, because she wasn't like under his what'd she say, direct command. She wasn't under his direct command, and maybe now she is. So that's why it looks like their relationship is a little like closer. And because like lately, as we've seen, she's basically like his right hand man. Like she has an eye for pageantry, and she understands the world like so well, and she just like remembers details really well about the contestants and stuff that he has made her a judge. And sometimes when he's not able to go or things like that, I think I've seen where she goes in his place, or he like sends her off to do things that, you know, only someone that he trusts and has like a good eye for and is actually really good at that job, he would only send that person to do. And I mean, I don't know, everything happens for a reason. Maybe this needed to happen for her to be able to be where she's at right now, which is basically going to be like taking over Miss Grand once he steps down. That's what it seems like to me. น้องจะขึ้นตรงกับผมคนเดียวโดยตรงวันนี้อยากไปสังสรรค์จริงๆต้องส่งไลน์มาบอกผมว่าไปที่ไหนมีใครไปซึ่งน้องรับปากว่าทำได้ส่วนการรับงานและการดูแล That may seem like a lot, and I understand it's probably too much, you know, like message me if you're going to go out, if you're going to do this, who you're going to go with, what time you're going to go, where you're going to go, what time you're going to get there, you know, when you come back, all of that stuff. That's how I grew up. I was very sheltered. I had to tell my parents everything before they could even say I could go out or not. Most of the time the answer was no. But I grew up at knowing that I had to give all of the details before I could even be told I could go somewhere or not. So I understand what it's like, and to me it's almost like normal. It's almost normal to do something like that, but that was my parents, and this is her boss. So it's like the lines are blurring here because he's treating her like a daughter while also trying to treat her like an employee. But again, it could also be a culture thing. And I don't know that if in Thai culture, this is considered normal. Maybe like this is a little more strict than normal, but this is still considered normal. I don't know. งานเปลี่ยนทั้งทีมจากการที่มีการหมิ่นเมย์สุ่มเสี่ยงในการรับงานขออนุญาตบางแบรนด์บลาทางฝ่าย legal ของบริษัทเป็นผู้ดูแลและมีการลงโทษโดยตรงวันนี้เรียบร้อยในห้องประชุมเพื่อให้เป็นบทเรียน
Oh, so is that when they decided to stop working with, hold on, not Wink White, but Madam Finn? Is that what it is? Because I heard that because of Madam Finn, the CEO for Madam Finn, or Madam Finn herself, whatever, Tina and Engfa met. And then Tina went on to go watch Engfa's concert when she had her first Engfa Mahashon concert. And that's where that picture showed up with Tina was there and gave her flowers. Is that what happened? And they decided to essentially, like, once the contract was over, to cut ties with Madam Finn? ในการทำงานมีการปรับเป็นค่าใช้จ่ายไม่ว่าญาติจะพาไปหรือใครจะพาไปรู้เท่าไม่ถึงการหรือรู้เท่าถึงการแต่ถ้าเกิดธุรกรรมทางด้านการประชาสัมพันธ์และการส่งเสริมการขายให้กับใครโดยไม่ได้ผ่านบริษัทนั่นก็คือความผิดการที่ไปต่างประเทศการที่ไปไหนถ้าเกิดอุบัติเหตุล่ะจะทำอย่างไรถ้าอุบัติเหตุแล้วไปไหนต่อไปประกวดไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าบางทีน้องอาจจะมองน้อยไปให้กำลังใจรวมถึงให้โฟกัสเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนถ้าจะมาลัคกี้อินเลิฟตอนนี้มันจะไม่ลัคกี้อินเกมต้องคิดให้ดีจะให้โกโก้แวะไปหาน้องบ้างถ้ายังไม่แน่ใจจะให้โกโก้ไปนอนกับน้องสัก1 เดือนนะฮะส่วนของตนน้องก็รับปากแล้วระดับหนึ่งถ้ารักน้องอะไรไม่ถูกติน้องได้ส่วนซีรีส์ก็ยังทำอยู่นะครับเพราะถามน้องก็บอกว่ามันก็ยังรู้สึกอะไรเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าอาจจะแบบนู่นนี่นั่นไปบ้างก็ต้องรอดูครับว่าน้องจะทำยังไงนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสคุยกับชาร์ลอตนะฮะหลังจากที่น้องอิงฟ้ากับสักครู่น้องชาร์ลอตก็ได้คุยกันน้องชาร์ลอตก็เป็นคนน่ารักน้องชาร์ลอตก็บอกว่าน้องรอได้ไม่มีปัญหานะครับน้องเข้าใจพี่ฟ้าคือที่ให้โกโก้ถ้ามีโอกาสจะให้โกโก้ไปเนี่ยเพราะว่าโกโก้อ่ะเขาก็อยู่แถวนั้นแล้วโกโก้เขาก็อยู่คนเดียวนะฮะแล้วโกโก้เขาเป็นคนที่แบบลุยอะครับบอกน้องแล้วว่าจากนี้เป็นต้นไปต้องพิสูจน์ให้มากกว่าเดิมคำว่าเหนื่อยต้องไม่หลุดจากปากอีกแล้วถ้าอยากเที่ยวให้บอกเที่ยวถ้าบอกเหนื่อยจะให้นอนถ้าคุณรักใครหรือคุณชอบใครคุณอย่าตามใจและมีหน้าที่พยักหน้าหรือตอบ yes อย่างเดียวไม่ชอบมีคนมาจีบน้องไม่มีใครชอบอะครับ No one likes it แต่ผมก็ทำ ผมก็พยายาม Honestly, that's like the most like parent thing to say. Like no parent likes to see their kid like actually, start dating and whatever because they're just like, I still see you as like too young. I remember not too long ago I was changing your dirty ass diaper, but I mean people grow up. What do you expect? ทำความเข้าใจว่าถ้าฝ่ายนั้นน่ะตะลุมตุ่มบอลทั้งวันทั้งคืนน่ะมันก็ยากที่จะดันกลับตูมเดียวแต่ถามว่าดันขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้ายังวุ่นวายอีกเนี่ยก็เกินมนุษย์แล้วนะฮะคนถ้าเขาชอบหรือเขาเห็นคนกำลังมีอนาคตเขาไม่ทำลายอนาคตคนที่ทำลายอนาคตคน That's true คือคนที่ไม่ดีคือความรักที่จอมปลอมคือคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็ฝากตน.ด้วยว่าคำพูดของผมยังเหมือนเดิมนะครับ27 ปียังไม่มีชื่อเสียงทำไมไม่คิดชอบพอตอนนี้ดังและปังขึ้นมาพุ่งเข้ามาทำไมสังคมมันแคบวงการบันเทิงก็แคบผมรู้จักรายล้อมคุณดี
เพราะฉะนั้นถอยได้ก็ควรถอยนะฮะถอยได้ก็ควรถอยเร็วๆรีบกลับไปที่เดิมผมว่ายังไม่สายเกินไปนัก Hurry back to the same ขอบ place. คุณทุกท่านครับสวัสดีครับสาย Damn. เกินไปนักโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ I am never gonna get over how these videos just end so abruptly. But I thought I was gonna get to hear more from Engfa in this video. Maybe in the next video she's gonna get to talk a little more because I'm sure the reporters are just itching to invade her privacy and to ask her all these, you know, invasive ass questions. But I can see where the boss is coming from, and I agree with him saying that just because you love someone doesn't mean you need to condone everything that they did. If they messed up, they messed up, and you need to hold them accountable. You need to tell them, but at the same time, you need to love them through their mistakes, just like a parent, just like a sibling. That's what I've always done. I don't just because I love my siblings doesn't mean that I will always necessarily be on their side of, how do I say this? If they messed up, I'm going to tell them they messed up, but I'm going to love them and support them and be there for them and help them get to a better place. I'm not just going to be like, oh, well, you messed up, you know, bye. But I think as fans, we should treat the people that we support, or as supporters, we should support the people that we love and not just enable everything, not just say like, if you know, if they messed up, just say that. It's okay. It's okay. People are human. And it's completely fine. For me, this is not like a huge deal for me. I don't really know why everyone made it like that big of a deal. Like whenever Boss was talking before he even talked to Engfa and his, you know, the live that we saw in this video, he told Engfa like, relax, everything's okay, and basically like everything's gonna be fine, just come and talk to me and we'll sort this all out. Like, don't put that much pressure on yourself. And I mean, I feel like that's kind of what you're supposed to do. What else are you gonna do? At the end of the day, it already happened. And if he would have really taken it out on her and been like super aggressive with everything, then I don't know. Maybe because he reminds me so much of my own dad that it's just like I can see where he's coming from, but I don't necessarily like the way that he always handles everything. But I really do think that if he wanted to, he could have said like so much more and made Engfa's life like really impossible. But instead it seemed like he was more so mad at the people around her and just upset at the decisions that she made. Which I guess is always the worst thing. I'd rather my parents be mad at me than they be disappointed in me. Because I think disappointment is always worse. Because they're like, we knew that you're not, you know, you could have done better. That you make better decisions. That this was not, you know, your best moment. And anyways, I am interested to see what the next episode is about. I wonder if her sister, Clifa, P-Dad, if she... what happened with her, because I know where she's coming from about wanting to, like, she sees how hard Engfa works and she's probably like, you know, Engfa should be getting all of the money and she could get her own jobs without having to go through Miss Grand. As her older sister, I feel like she should have done a little more research and seen whether that was even legal to do. Because that just seems a little, that's just weird. I understand where she's coming from because I don't know what kind of percentage Miss Grand takes from what Engfa earns.
And I can see her being like, she's the one that is making the most money for Miss Grand. She's the one that's working hard. Everybody else is, why take a big percentage out of her paycheck when other people from the organization are not working as hard as her? She can be getting these jobs by herself. She doesn't need Miss Grand. I get it. But at the same time, legally, I don't think she has the money if Miss Grand sues her to fight against this big of a corporation. So while it sucks, and I can see where she's coming from, we gotta go about this in a much more smarter way. So as her older sister, I'm just surprised at a lot of the stuff that she was, condoning. Like, I guess the boss said, son, I understand him because his loyalty lies with Engfa, and he's just like, well, what if I told boss where she was and then I got fired, But I'm ready to see the next episode. Let's see how it all, I guess, affected everyone else and the repercussions of everything. So thank you guys for being here. Thank you for watching. Like, comment, subscribe, and I will see you guys later. Peace.